tsali khu 33. Tsali khu 13. teiso hau Jihova thuo chüshü, hau nu u nei mu u nou melie khe, thie Niepuu zha puo khrie, puo rhu, puo thezie shütuo lerkeba kepelemia pete kenei se di nieko zelieyawe. Uko tsiedo Niepuu kerüsuo kehou hau nu, Enoli Sürhovinuo Mepfo, Associate Pastor, bu Niepuu die se vor kezashütuo. Therie nu, Mechü Keze calikhu 338 chüpie Niepuu tshelie nyü. Tsiedo cali krüta chüshükebanie Eli Keneisanuo mu Doctor Medongulie. Kijü pete Jisu vie we sü puo keyietuo, puo kijü cha zo mu tsükezhako rei tsücie. Kijü pete Jisu vie pete puo rüsuotuo, chapfü cha pete nu Jisu za pushülie. Kijü pete, kijü pete, kijü pete puo dieliekevi hau silie. Jisu Khrista pie sielie, puo pfhe lho mu pielie. Kijü pete nu puo za pulie kemochie. Kijü pete nu mu nuolhou peteko bu rei, Jisu zie mu khrülie, kekhrie la u kelie. Kijü pete Jisu vie puo unie tayie cie, puo lie tuo zotuo, sünhie u nei pituo. Kijü pete, kijü pete, kijü pete puo dieliekevi hau silie. Jisu Khrista pie sielie, puo pfhe lho mu pielie. Kijü pete nu puo za pulie kemochie. Kijü penyü ketuo la puo shülie nu thate, dieliekevi za shülie mia ngukelie kieki. Jisu za se tuo shülie, puo pfhe lho u selie. Jisu la nu kekizie, kepeleko lietuo. Kijü pete, kijü pete, kijü pete puo dieliekevi hau silie. Jisu Khrista pie sielie, puo pfhe lho u pielie. Kijü pete nu puo za pulie kemochie. Tsie zapu se bu ketherü di puotei selietuo. Kethodie kephrü, eno Kelhousinyü Solo, Ketholeshü Keweu nunu phrüshütuo. Eno Vituonyü Khezhie, Ketholeshü Kesau nu, mu kechakechü Engineer Rüvo Khrielie Kesiezie, uko bu ketherü di share puotei selie. A tsiedo ketho die, Ketholeshü Kewe nunu phrüshüketuo, Jeremia thuthe 18, khusokhu 1 nunu 11. Puo tsügei cau, Lithou mu Linuou. Jihova kinu die Jeremia mia ki kevor. Vorlie di liethou ki kecie, sitse sünunu a n bu a die silietuo, si. Süla a liethou kinu keru harei puoe puothuo se mhachü ba. Siru linuou pie kechü mha bu puo dzie nunu suota. Süsie puoe sü pie mha bu kekrei puo chülalie, mu sü puo mhodzü ki ngu zivita. Süsie Jihova die a ki vor, Hei Israel kinuko, lietho hau kemhie a nieko gei chüshülie lho ba me? Jihovae puya. Linuou liethou dzie nu keba tuoi, nieko harei a dzie nu ba zo. Hei Israel kinuko, a va puo nunu seyie puo morei kedi rüvie puo dze phewaketuo mu bietse biechawa di pekawaketuo pushülie vi. Derei mhanu seyie a puo dze pukeshü sü kesuo kechü nunu rüdilie liro, a uko gei mha kesuo chüshütuo di le kebau nunu a nu rüditatuo. Sidi puotei kekrei puo nu seyie puo morei kedi rüvie puo dze pu di a sü chüshü mu pelhou lashülie vi. Derei mhanu sü a mhingu ki mha kesuo chü, a pfhe rünyü mota ro, a mha kevi chüshütuo kebau nunu rüditatuo. Süla tsie Juda themiako mu Jerusalem nu kelhouko ki pushüliecie, Jihovae puya, harei a mha kesuo puo rhipie nieko ngumvü tuoi bate, tsiu mha puo rhüpie nieko petsutuo bate. Tsierei nie pete mhatho kesuoko nunu rüreilie, sidi nie zhoko mu nie mhathoko bu viliecie. A tsiedo phrüshüketuo liro, Romiako 9, 19 nunu 24. Puo tsügei die tsayieu. Kepenuopfü nu pfhü mu ngukemezhie. Süla nieko a ki, siro kidi puo mia kejo pfhülie vita. Kekreilamonyü, supuonie puo medou perhielie vita, idi pu tuonhie. Sirei no themia zo di, Ukepenuopfü phrülie kezha ha, supuo ga? Chükelie mhanyau sie puo chükeshüu ki, no kedipuo la a chüpie hiwa ga ilie vi me? Lithomia puoe rügau se puo medo chü di, huo chüpie therhu li chü, mu huo chüpie therhu phi kemo li chüliekevi puo kekuo jü me? Di siro mhanu, Ukepenuopfü puo nu pfhüu mu puo kekuo pie mia pekieshüketuo la pekawaketuoko gei puo nu cha ba ro mha puo te me? Mu puoe pedzü perie zayie chüketuo la keda se tuoketako bu puo zayieu kinyiko nguketuo la sita ro, mu sünu Judamia donu rübei zo monyü, Juda kemomia donu rei kiekelie uko rei sata ro, we mha huo pulie vi me? peteko kenou rheiwa di a bu theja chalietuo mu. Teikijü chükeshü, kerheiro pete pethe pelhoukeshü, mha peteko mho Niepuu chütuo kezha hie kekhrie Puo, tsheliekeshü, rhuliekeshü, tsiu rüsuoliekeshü sü no zo we. N za bu kerüsuo chüliecie, n za bu thetshe therhu peteko pfükelieu chüliecie. Keso kezie kesa puo pie hieko thepu lakeshü, hieko bu vi sürho vor di, teisozha puotei bavüdo hanu, n kerüsuo nu kepekro lakelie la, hie kethezie pie n tsüya we. Niepuu hieko nuonuo hako ha, kephoumamia phre hu, kethachümia phre hu, hie miliu shierei mhodzü nu kekrü kedi tuoyakecümia phre. Hie Nagamia mechü zo shierei mha kekra n krü, mhodzü nu kekrü tuoketa chüya Niepuu, no hie mia puopuo kecü kejo rei va pie hieko tsü, hie Nagamia seyieu kejo rei va pie hie tsücie di n ki chaya. Niepuu siro, voketa Dioba donu zo shierei no hieko peteko rüguoshü, hieko gei kesürho khashü, hieko bu hieko mhatho mhachüko chü di, teisozhako pevo vor, tsiedo puotei kevi hau ngu lakelie la n pezie we. No pie hieko thepukeshü, hieko bu vi sürho di puotei hau se di, n kerüsuo nu kepekro lakelie peteko la, hie kethezie pie n tsüya we. Niepuu hie kehou hanu ha tsüphrü kekra, tsiedo vor n kerüsuo nu kepekro nu zo shierei vorlie mote. Huomia kechükenyü la vorlie mote, huomia ketsa kechie la vorlie mote. Niepuu siro huomia u merei la rüve rüvü chütuo, u mhatho la rüve rüvü chütuo di vor kepekrolie mote. Sizo shierei Niepuu, kehoura puo shierei no nuonuoko rüguoshü, puotei bavüdo hau se di peteko rüchü kesashü, hieko bu si di, puotei hau se di n kerüsuo nu pevolie, mu n kinu theja kerükrü ngukelie chücie. Kekhrie kemesatho hie Puo, tsiedo n kerüsuo nu keler khe, no hieko peteko nu kikha khrüshü. Hieko peteko gei ketso kerho khashü, hieko bu n ketho kerhei die süko sürei rünyülie mu pie hieko chü perhei pekuokelie chücie. Tsiedo kehouchie hanu ha, mhatho pie pelepie keba peteko gei no chü perhei pekuoshücie. Kehou se shükethamia rei khruohishü chü pekuoshü, tsiu siro tsali nu n zapu chüketuomia rei khruohishü chü perhei pekuoshü, tsiu siro ketho kerhei die phrüpie hieko ze kezakeshü, süko tsü geinu hieko bu theja kesa ngukelie chü, hieko rüchü kesa kelie chücie. N dieca puo kenie rei liepie hieko chatha chüliekevi, no japie hieko peteko tsüshükelieu chüliecie. Tsiedo mhatho kekreikecü nu n zapu chütuo di u dodzü vü kevor peteko no hakoha chü pekuoshü, kethepfu khapie uko gei shü, u bu sidi mha kehoupuo nu n zapu chü rei, medo keviu kemhie nunu n zapu chükelie chücie. Themia kekra tsali nu n zapu chütuo di u dodzü vü kevor ba, hakoha peteko gei ja shücie. Niepuu siro tsiedo n ketho kerhei die se vor di hieko petsoshütuo di puo dodzü vü vorkeba Sürhovinuo, hieko associate pastor shierei no puo gei kethepfu khashü, puo kese se kevor hakoha nu puo khruohishü di, puo bu nu n ketho kerhei die hakoha se hieko chatha, hieko chü perhei, mu hieko bu puo pukeshü süko sü dieca puo kenie rei se hieko vie chülie, hieko kelhou chatha chüliekevi japie hieko peteko tsüshükelieu chüliecie. Huomia u tei u za se di kerüsuoki ha chü kemesashü, Niepuu keziviko se vor di ketso kezivi keshü hakoha pete, mhatho hakoha peteko gei n theja khashücie. Tsali nu hieko tazhü keba nie shierei, baza kesemia shierei, share di hanunu hieko chatha khruohishükethamia rei khruohishü, japie unie rei tsüphishükelieu chüliecie. Kekhrie kemesatho hie Puo siro, hieko sü chü di vo ketseketho nu missionary chüketuoko, hakoha rei puotei teisozha hau se di, kehouki kekreikecüko nu vo di n zapu chüzhütie ru, Niepuu no hakoha gei rei n theja khaphishükelieu chüliecie. U bu nu teisozha hau se di n kerüsuo nu rei pevolie mu n zapu kechü nu rei pevokelie chücie. Kekhrie kemesatho hie Puo siro, kechükenyü shü di thechü hanu lerlie mota zo shierei, Niepuu no u bau zü nu shierei, kechüki nu shierei, puotei ba bu do ha se di, u pieko lhou kerüshü, u kechükenyüko chü pe pushü, thachü mezhie kezhüko rei phushü, u bu si di puotei ba bu do ha se di n ki nu theja kesa ngukelie chücie di hie süsü rei n ki chaya we. Niepuu hieko tsi tsokemo la, mha peteko pie n peleshüya, mhatho therie nu thela ketso no hieko ze ba di hieko chathashü, siro tsiedo n nuonuoko mengu di kelerkhe, n kerüsuo nu kelerkhe, tsiu siro kitiekinu nu online nunu kepekro keba peteko zo shierei, no theja kesa rupie hieko peteko chü perhei pekuoshücie. Hie pete bu puotei hanunu theja kesa, nune kesa ngulie di, n thezie huliekelho chü di la pakeliemia chü phre hucie di, mhako hie kelakelie Jisu Khrista za se chaya we. Amen. U mese nu zhapu chükeshü pete pezie we. Tsie teiu nu keze di Kethodie ketherü kephrü tei balietuo. Tsiedo keze Ezekiel thuthe 12, khuso 17 nunu 28. Ezekiel thuthe 12, khuso 17 nunu 28. Ketsokecü teiu kedishü kelho. Jihova die a ki vor di sie, Sidi kijüu nu themiako ki pushülie, Niepuu Jihovae puya, Jerusalem, Israel kijüu nu lhoukebako ki puya, ukoe michie di unie khrüda tsütuo, mu u nou suo di u dzü krietuo, kekreilamonyü uko kijü nu keba peteko bu methuo batatuo, süu sü sünu kelhoukoe mia pekakecü la. Jihova die a ki vor di sie, Süla uko ki pushülie, Niepuu Jihovae puya, a mhasidie hau bu ba sa motatuo, tsiu uko bu Israel nu süu pie mhasidie di se salie lho. Derei uko ki, teisozhako penuo bate, mu ziemho pete chütsilietatuo. Derei a Jihova thuo puketuo dieu pushütuo, sidi süu chütsishütuo, süu chü menuotalie lho. Derei nie teiki, he Israel kiu, a dieu pushütuo mu süu chütsishütuo, Niepuu Jihovae siya. Themiau Israel kiu haidi puya, puo ziemho kengu teicie kekra baluo, puoe puotei kekra tuoluokecü siedze die puya. Süla uko ki pushülie, Niepuu Jihovae puya, a dieko puorei chü motalie lho, derei a die pukeshü chütsishütuo, Niepuu Jihovae siya. Niepuu bu japie puo die phrükelieko mho sü thienyü. Puotei hanu Mili pfhe Eli Nurhengunuo bu se zapu chülietuo. Zapu chükeshüko pete pezie we. Puotei hanu mhapie Niepuu tsütuo di se kelerko kengulietuo, mu tsiedo deaconpfüko bu chalie chüshü ba. Mha kengukelieko, uko deacon Eno Medolezo bu se di Niepuu thezie shütuo. Uko kecha chülie di sü. Teigei keba hie Puo, teisozha kevi puotei bavüdo rei pie hieko tsü. Niepuu, tsiedo zo shierei, kerüsuo tei hanu, kepelemia mia kekra bu n phi nu lerliete we. No hieko ze balie hieko donu ba di japie hieko tsücie. Niepuu siro, no japie hieko ketsü, kevi kesüro theja pie hieko tsü, kishükinyi theja rei pie hieko tsü, Hieko se morokesuo theja kekreikecü pie hieko tsüshü. Bahurei Niepuu, no sükirka kediu zo shierei pie hieko ketsü hako, hieko n za nu seler di kengushüte we. Pezie we Niepuu, no japie hako mhoshüshü, hako chü kemesashücie. Tsiu siro, u nei shie di share di, n chalie chükeshümiako rei, japie se di hako rei pete tsüshücie, Niepuu. Niepuu siro hieko kishükinyi ketsa kemere hau zorei, kerüsuo tei hanu seler di, n za nu seler shükeliemia, no hako chü kemesalie. Tsiu sidi hieko bu hako se di nu, n kedi lietho chü pezha pecha za vokelie chücie. Mha hako peteko se n peleshü di, Jisu za nu chashüte we. Amen. Thie kepesikecü tei puo Enoli Kenehiekhonuo kehou nu kethupfü bu puotei selie. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se di peteko kelhou seyawe. Rüyo zha 13 nhie, u kehou pede tsüphrü chükevor, late Ketsiselie Kire Niepuu dzie nu rülite. Puo kechükenyü chükevor nu mu puo se tei nhie rei u kehoue uko khruohi khoyakeshü la, kikrue kehou thezie shüwe. Cierei kecha nu kikru va rükra sa bacie. Vorketuou zha kecha kehou teiu nu, u ramia la theja kecha tei va seu balatuo zhie. Puotei kemeyie hau nu u kehou tsüphrü pete bu rei vor di zapu nu kepekro siro u ramia la Ukepenuopfü ki kekhro theja chacie di mia peteko kieshüzhiewe. Teisozha liro Rüyo zha 23 thevatie ba 5. Teisozha Rüyo zha 23 thevatie ba 5. ABCC Pastor Deacon nupfünuoko kehou, Rüyo zha 24 khise ba 10 kinu sede di Baptist Church Medziphema Village nunu kehou tuo zhie. Puotei hau la Pastor Deacon nupfünuoko bu le ba di vo kepekro phreshücie di kieshüwe. Vorketuo Niepuu zha du Dr. Rukovilie Sachü Pastor bu zapu tei se lashütuo, sürho ba mu kecha chü ba di peteko la vor theja ngu phreliecie, nieko pezie. Tsie teiu nu mia kra pfhe puo, eno Kelhoukhotuo mu puo zeko ki rünyülietuo. Zhapu chükeshü pete pezie we. Pesikeshü mhie di, tsiedo Enoli Sürhovinuo Mepfo, Associate Pastor, Niepuu die se vor di kezashütuo mu puotei hau khapie puo tsüshüya we. Jisu Khrista a rhakelieu za nu kenei se di pete kelushüya. Puotei kevi hau la Niepuu ki a mezhie melou vor mu tsiedo teiso kevi hau tsokelie la Kepenuopfü thezie tha we. Tsiedo uko keze di Niepuu die rünyüshükenyü, Kepenuopfü die kepele kelhou nu a rüchü tuoyakecü, mu teisonhie a chatha tuoyakecü die se di uko tsiedo keze Niepuu zapu chünyü. Uko mia puopuo kecü, Kepenuopfü u kiekelie, morei Kepenuopfü n kepele kelhou nu n chatha tuoyakecü, n se tuoyakecü, n rüchü tuoyakecü, a rüchü tuoyakecü, uko bu uko dze pu liro uko testimony kekrei phre mecie, uko zhapu kekrei phre, derei Ukepenuopfü uko rüchü tuoyakecü, uko bu vilietuo di, uko bu puo kepeleu nu metituo di puo u rüchü tuokecü, uko pete rei uko dze ba phre we. Ketholeshü Keweu nu phrü mu rükra, le medo bakecü, bahurei vor di Israelmia seyieu dze rükra pekra ba. Israelmia kidepuorei Kepenuopfü kedakelie seyieu chülie, puo khrie kepfü seyieu chükelie. Kidepuorei Kepenuopfü uko gei tsi vi shüshikecü süko rükra ba. Derei süko mhorei kidepuorei Israelmiako, Kepenuopfü uko kielieta, uko kedalie, japie uko tsütuo di phrapie kezhü süko si zo shierei, puotei pete nu Kepenuopfü mhodzü nu rürei lata, uko thuo uko medo chü latakecü, Kepenuopfü bu uko la puo nou kemezhie bakecü, Kepenuopfü bu uko la puo nou suo bakecü, uko Israelmia dzeu nu meho vo ro ngulie. Derei Kepenuopfü si zo shierei puo kekhrieu pejüwa mo. Puo si zo shierei uko la mha kese shü, uko la viketuo chüpie uko tsütsü vor tsokecü uko dze phrü vo ro ngulieya. Puoe uko bu uko chathashüketuo la, siedzekesimia mia puo puo sie di, u sü sie kekrei puo bu la parlielie di, puotei pete nu uko chathatuo, uko ki putuo, Jihova dieu se di uko rüchü situo, derei uko süzo shierei rüci latakecü, uko thuo uko nei chü lata, u thuo u nei u nyü chü latakecü, uko dze Ketholeshü Keweu nu Israelmia dze phrü voliro süko thuo chupfütuo di ngulie. Tsiedo uko Ketholeshü kephrünie phrüshüte, Jeremia leshü nu mu Rommiako leshü, uko hau nunu Niepuu die kezashünyü. Jeremia puo zuo va nunu puo rheiliekemo nu, Ukepenuopfü puo kedalie, sidi puo bu seyieu se shiershüketuo, seyie puo phoushüketuo la a n kieliete kecü Jihova die puo ki vorkecü ngulie. Mu haidi Jeremia se di puo zhapu chükecü, puo bu nu siedzekesimia puo chü di Jihova dieu pie themiako ki pu. Derei themiako süzorei Jeremia die lielie mo, puo pu keba süko lielie mo di, uko thuo uko la viketuo, uko thuo uko la u neikecü süko chü di Kepenuopfü nei mo chütuokecü ngulie. Mu Jeremia bu haidi themiako la mehi melo puo nou suo bakecü uko Jeremia leshü pete phrü vo liro süko ngulietuo. Tsiedo keputuo thakecü Jeremia 18 thuthe 1 nunu 11 hau nunu kepushünyü. Jeremia thuthe 18, 19, 20 hakoe, uko pete puoca puo nu, puo meaning puo kemhie di kekhe setuo kecü Ketholeshü dze vachayakezhamiakoe pushü. Vor di 18 nu puoe litho mu linuo dze pushü. Litho-e linuou pielie sidi puo se di puothuo puo neikecü, puo mhi ki zivikecü mha bu puo chüliekecü ngulie. Süsie vor di 19 nu kezhü nunu meho lashü liro, puo litho-e linuo se di lipfhü puo chüliete, süe meti chütsi, lithomia puo chüpie bawakecü lipfhü puo khrülie nu di pukeshü, mu sü se vor di bie phroshü di puo chü pevi lashüliekevi ba, derei puo haidi bie pesuowaliekevi, mia puo seyie puo bie pesuowaliekevi, puo kekuo bakecü Ukepenuopfü sü se di Jeremia pekieshükecü ngulie. Kethodie Jeremia 18 hau, Israelmia seyieu la pushü, derei thie uko kepele kelhou nue, uko mia puopuo kecü, u kelhou nu, u personal life hau nu rei, uko ki pu bakecü, uko hü tsali nu chüliekecü tuoi, no litho le mu a linuo le, a nu chü kedishücie idi uko tsali chü bayakecü, tsiedo hau pemvü di uko keze di Niepuu zhapu chünyü. Jeremia thuthe 18 hau, thakie puo, symbol puo nunu pushükecü, kropuo liro, dievi nunu rei pushükecü ngulie. Mu Ukepenuopfü Jihovae puothuo puo se litho mu uko Israel se linuo di pukeshü ngulie. Rünuo se mhachükecü uko kitsa ngu phi mo, derei India nu rei morei thechü kekreira rei, rünuo li se di mhacha tsükecü, lipfhü chükecü, Niepuu bu puorhi kekreikecü chü bakecü uko ngu philieya. Vor di uko kepenuotho, u Angamimia donu rei, phier menho, mia kropuo, pottery, rünuo se mhachükecü mhatho hau pie, u kenei u chü, u profession mu u hobby rei chü di mhachü bakecü rei kropuo ngushü. Süsie vo di uko mission field patso tsatie kevatie, wikecü thechü puo ba mu sünu rei, uko rünuo keti puo se di rünuo liko, tehie mekhuko chü bayakecü, u missionarymiako vokecü tei puo nu sünu rei ngushü. Mu hamhie di uko kitsa ngu phi mo, derei uko pete rei rünuo li kimhie di chü baya shikecü, si phrekebamia. Ketholeshü Keweu teiki liro, rünuo li chükecü haue, uko la mha kesa mo. Mu Ukepenuopfü zapu chükecü Jisu Khrista rei puo dievi sekecüko nu, themia bu silie kerü thiethie mhatho chüzhüyakecü süko se di mia pethakecü chüya. Mu sümhie di, hau nu rei, Ukepenuopfü rünuo li chükecü hau hateiki la uko mha kesa mokecü, puoe hau se di, uko bu silie kerü hau nunu se di, uko ki pukecü rhei puo nunu ngulie. Ukepenuopfü Jihova die Jeremia ki vor di, puo bu lietho kinu kenu di pushü. Lietho kinu ke sidi Jeremia we Ukepenuopfü die ze chü, sidi puo lietho kinu ke. Lietho kinu kekecü ki lietho we puothuo nu mhachü bakecü ngulie. Mu Ketholeshü dze vachayakezhamia pusakecü, Ben Hinnom kecü raja puo baya, mu hau nu rüga vi se baya di, themiako vo hanunu rünuo liko chü baya shi, mu puo bu hanu rei kenhie kecü rei thupie ba di ngulie. Mu puo cükecü ki lietho we puothuo nunu puo mhatho chü bakecü ngulie. Ru linuo pie kechü mhabu puo dzie nunu suota, süsie puoe sü pie mhabu kekrei puo chü lalie, mu sü puo mhodzü ki ngu zivita. Puo dzie nunu mhachü kebau, Ukepenuopfü thapie Jeremia pekiekecü, puo dzie nunu thapie puo pekiekeshüu we vi mota, zivi mote, suota, sizüla puo sü bie lawa, sidi mhabu kesa puo chülie, mu mhabu kesa sü puo mhi ki zivi kuotakecü ngulie. Ketho die nu, uko Tenyidie nu liro, suotakecü sü thupie ba, kekra die nu liro, blemish batakecü, blemish mhapuo puo dapie ba, morei puo rie puo batakecü sü thupie ba di ngulie. Kikecü puo la puo rieu bate shi, kiduo bu puo bie pesuo bate shi, rünuo rügau cie thorta di chülie mote me, morei so thorta di balie mote me, kikecü puo la shi, derei lietho dzie nu hau zivi moketa ngulie. Mu hau zivi moketa la puoe kesa puo chülie, mu sü u puo mhi nu zivi kuoketa thushü. Israel rei Ukepenuopfü die hai di puke di, Israel rei hamhie zo le, a nieko se di, nieko rei a dzie nu bakecü, uko rei se puo dzie nu ba, linuoe lietho dzie nu keba tuoi, nieko ha rei a dzie nu ba zo, hi Israel kinuko idi pushü. Nieko rei a dzie nu bakecü, a nieko khrietuo, derei nieko a die ze mota, a nupfhü nieko ki vorta liro, a hai di nieko bichie lawalie vi bakecü. Derei sü wa di tsita mo, derei chüla pie, chü kezivi la kuoshüliekevi. Ukepenuopfü puo nu rüdi lalieyakecü, puo puothuo pukeshü ngulie. Thuthe 7 nunu sükhro mehokelie ro, Ukepenuopfü Jihova pu di, a kedi rüvie puo dzeshü, phewaketuo mu bietse bietsawa di pekawaketuo sü pushülie vi. Derei mhakinu themia morei seyieu we sünunu rüdi lalie liro, a kesuo rhüpie keba süko rei chü motatuo, sidi mha kevi khalashütuo bakecü, puo puo nu rüditayakecü pushü. Jihovae mha kesuo puo pie seyie puo pekatuo di ba kekreilamonyü seyie sü kekrükecü la. Derei seyieu rürei lalie liro puo sü chü motaketuo pushü. Derei kekreitsa rei ketho bakecü ngu lalie. Ukepenuopfü mha kevi puo pie seyie puo tsütuo di le balie vi. Derei sü puo mhodzü nunu rüreita, puo kekhrieu nunu rürei lata liro, mha kevi rhüpie keba sü rei khashü motalie vi bakecü sü rei pu lashü. Seyie puo, uko ciedo rei seyie puo donu kezevi bakecü, treaty puo sign chükelie, morei dietsi diekho khapie bakecü, mia puoe sü nu khapie balie mota liro, kezevi motayakecü, terhü chütaya, kedukhritayakecü rei ngulie. Mu sümhie di Ukepenuopfü rei sürhei puo nunu pushü. Kezevi tuo di, uko khrieshütuo di ba shierei, sünu thalie mota liro, sü rei chüwaliekevi puo kekuo bakecü pushü. Mu uko hau kepu bakecü ki, vo di penuothokecü puo sü, Jona leshü nu, Ninevemiako pekawatuo di Jihova die vorkecü sü rei thakie puo pulie vi ba. Ninevemia themiako uko dze phrükecü, ukoe themia suothorkecü kro puo, kekhrie jükecü, mia pesekecü themia kro puo. Süla Jona bu vo di themia hako ki zapu chünu di pukeshü ki, Jonae vo nyü moketa uko Jona leshü nu phrü vo ro ngulieya. Puoe vo nyü mote, derei Kepenuopfü Jona ze doni chüshü sidi puo bu thela nu uko ki vo. Jonae vo di mha kekrei pu mo, derei nieko rüdilie mo liro, zha 40 nu Nineve pekawatuo idi pushü. Puo sü pushü mu kediu nunu vo themia peteko gakhro pfhe dzie di, kediu gakhro pfhe dzie di mevo ba, siro gakhro pfhe dzielie di mi gei nu batakecü sü ngulie. Mu hamhie di Ukepenuopfü uko chü kedishüketa, Jona thuthe 3 khuso 10 nu. Jona thuthe 3 khuso 10 nu, siro Ukepenuopfü uko mhathoko ngukeshü ki, kimhie di uko kesuoko nunu rüreilie shikecü kengu ki, Kepenuopfü uko gei kepeka se vortuo di pukeshü nunu puo nou rüdita, sidi puo sü chü mota idi pushü. Uko rüdikelie sie Kepenuopfü noupfhü pie uko tsütuo kebau chü kerüdiwatakecü, sidi uko bu nu, noupfhü nu vo motakecü ngulie. Kinyü kepukeshü kemhie di Israel we puotei pete nu Kepenuopfü khriepfükecü seyieu chü. Puoe Abraham geinu theja keyie vorkecü, u pfutsanuo geinu theja keyie vorkecüko pete se di uko vie chü, derei uko süzo shierei, Niepuu nei kemo chü. Bahurei Ukepenuopfü la puo rothokecüu liro, ukoe terhuo rhei kekrei chülie di puo rüsuoketa, Kepenuopfü hau puo nei mokecü, uko bu puo rübei rüsuo nyü, derei ukoe puo die ze moketa ngulie. Sidi vor khuso uko tsiedo kepu ketha khuso 11 nu, Juda themiako mu Jerusalem nu kelhouko ki pushücie, Jihovae puya, hare a mha kesuo puo rhüpie nieko ngumvütuo, puo rheipie nieko ngumvütuo bate, puo rheipie nieko ngumvütuo bate. Tsiu mha puo rhüpie nieko petsutuo bate. Tsie nie pete mhatho kesuo nunu rüreilie, sidi nie zhoko mu nie mhathoko bu viliecie. Uko bu rüreilie, rürei vorlie mu rüdiliecie kecü Kepenuopfü uko ki pukeshü ngulie. Uko kinyü Ketholeshü kephrüu rei phrükeshü, Romiako leshü nu rei ngulie. Ukepenuopfü puo dzie se mhatho chükelieko, kimhie di puo ketsolie vita, puo puo kekuo bakecü dze pushü. Uko hau se di, hau rükra ba di, keze Niepuu a kelhou nu a rüchütuoyakecü, uko se di Ukepenuopfü uko rüchü vorkecü mhaca kro puo sa kepu sashünyü. Lithomia puo, puo linuou se di mhachükecü dze kepu di u kepele kelhou nu rei sa kepu kesashünyü. Lithomia puoe puo, lithomia puo dze pukecü, puoe puo linuo puo chüketuo la, puo haidi vo di rünuo sekelie, morei, rünuo ngukelieu se di mhachüya mo shi. Derei puothuo rüga kevi ngulie di sü se mhachüketuo la kreitukecü baya mu puo vo sü kedayakecü pushü. Puo litho we vo di rünuo kedaketuo, rüga kedatuokecü, hau se di uko kedakelie ki rükrashükhe. Uko kephouma nu tuo, uwe uko pete Khristamia kikru nunu shie, Khristamia rüna puo nunu lhou, sidi kepele Niepuu die hau uko la kesa mo, uko pete pele phretuokecümia zo. Derei uko kephouma nu tuokecü nu, Ukepenuopfü uko pfhü phrelie. Puoe uko kephouma nunu uko pfhülie. Sidi mia kekra keba donu, seyie kekra keba donu, uko kedapie, uko bu Khrista sikelie, seyie chükelie, rükrashükhe. Romiako 5:8 nu, derei we kephoumamia chüketuo nu rei, Khrista bu u phusu chü siakeshü geinu, Ukepenuopfü u khriekecü thatu shüwate idi pushü. Ca kenieu nu, litho we haidi rünuo ngulieta liro, puo se vor di kepfhü kemenelie, puo gei kerhu kecie tuokecüko chü kemesa phrewaya shi, mu süze nu puo se di puo mhachütuo kebau chüyakecü pushü. Hau rei la vor di u kepele kelhou ze kemedzüshünyü ba. We Khrista kephouma nu tuokecü nu puo u kedalie, sidi kelakelie uko bu silie di kelakelie hau pie u vie chülie. Kelakelie hau pie u vie chütuo di vorkecü nu, a kelhou nu mesa mokecü, a kelhou nu Niepuu mhodzü nu lielie sü kemo tuokecü puoe hako chüwa, hako chü kemesashü, mu uko kelhou nu tsiedo bakecü, mia puopuo kecü kelhou nu rei haikecü chü Niepuu we uko gei puotou kemo tuokecü hako pete chü kemesashü. Romiako 8:26 kerieu nu, süsütuoi Ruopfüu u thachüko nunu u khruohishüyakecü. Kemesa Ruopfüu bu nu uko kelalieketa shie, uko Khrista pie u vie chülieketa shie, uko chü kemesashüyakecü, u gei selie suotuokecü, kephouma nei tuokecü hako chü kemesashüketuo la u rüchüshütayakecü, u khruohishütayakecü, Niepuu die nu ngulie. Süsie tsa seu liro, haidi puo, lietho we puo rügau chü kemesalieta liro pie puothuo nu shülieya shi. Puothuo nu shülie sidi sü kegieshü, puo phiu kede, puo pedal-u kede menuoshü sidi puothuo bu rüve menuo di puoe lipfü morei rünuo liu chüpie kimhie nyü ba shikecü puoe sü la puo mhatho chü sedetayakecü ngulie. Keciu sothorta liro, rünuo sothorta liro, tsataya, cie thor lata rei mecieta di puo balie motayakecü dze pu. Hamhie di puoe puo dzie petse lalie, rünuo khalashülie idi, kimhie ro puotou tho parlietuo shi sü se di puo lipfü chüliekecü dze pu. Kepele kelhou nu rei thie Ukepenuopfü uko se di haidi mhachü ba. Kepele kelhou uko journey-u nu takezhü nu, uko thuo uko geinu, u thuo u thachü kekra rei bataya, u thachü hakoe u se di u bu nu, mhabu kevi puo chütuo keba hau nu khrütuotayakecü, morei, thepfulie mo tuotayakecü, hamhiekecü ze keseya, derei hako nu rei Ukepenuopfü u se di mhachüshüyakecü ngulie. Mhakesimia puo pukecü, Ukepenuopfü tse tsaketako mia selie suo bayakecü hako se, lipfü hako, rünuo li hako se di, puo ma kenyi mhabu chükecü Kepenuopfü, se chülie kesithoya le, potter kevitho lekecü dze rei pushü. Mu u kelhou nu rei mehokeshü ki, morei u testimony kekreikecü rünyükeshü ki, Kepenuopfü kimhie di puo kedalie shi ha, kimhie di puo bu rüdilie shi ha kecü uko rei huohuo dze puya, huohuo dze rei kepu baya. Derei Ukepenuopfü haidi mhachüyakecü, Ukepenuopfü puo kekuo bakecü puo haidi mhachüyakecü ngulie we. Ca thelau nu, thela nu puo haidi puothuo nunu kevelie, puo rhi hau chünyükecü, puo sie bu haituokecü puo puo neiu chülieta liro, se pfü mha ba gei, morei thechü kevi puo nu khapie ba di pesolieya shi. Mu sü pesolieketa shie, sü bu pesolie, mu pesokelie ki rünuo nu u mhi se ngulie kemo kecie batayakecü, süko kema volieyakecü dze pu. Mu süko kema volie la liro, dzü rei morei mhacha ketuo rei süko nu dzüu bu zeta lhokecü la, peso bakecü process sü nu süko chü peviliekecü dze pu. Mu sü chülieketa shie kerie li nu pie oven nu le se di, thepie bayakecü puo nu shüyakecü dze pu. Mu pu sakecü oven nu rieketuo liu lekuo mu mhanyau lipfü vikuo paryakecü dze pushü. Hau nunu la vor di uko dze, u kelhou dze rükra lashünyü. U kelhou nu u pesokecü tei rei ze keseya. Uko kepele nu kerüchü vo liro, a kepeleu ciedo ki so topfü bate lekecü, morei a kelhou nu a ciedo ki a nu rü ba mote lekecü dze rei kepuya uko. Uko pesokecü tei kepele kelhou nu rei ngulieya. Derei hateikoe uko bu nu thepfu par lalieyakecü, Kepenuopfü uko se di, puo uko kelhou se haishüya. Uko bu nu tsataketuo la mo, uko bu nu kemezhieketuo la mo, derei uko chü pekuoshüketuo la hau ngulieya. Satan puo do suo di, uko thachü nu, uko kecieu nu, uko gei dapie keba, süko se di puo mhatho chütuo di uko pfhü zeyakecü, uko pfhü kho mu kie zeyakecü ketho die nu rei pushü. Derei Niepuu we uko pesuoketuo la uko dodzü ba mokecü rei rükrashü. Mu we u nu Niepuu u rüchükeshü hako, u melou nunu u rüchütuoyakecü hako le menuoshü, sidi we Niepuu kielieta liro Niepuu we u khawaya mokecü rükrashünyü ba we. Themia pete kephoumamia Ukepenuopfü zayie zo tsolie mote. Derei uko Khrista sikeliemia mu kemomia ze kekreikecüu liro, kephoumamia ketho we, derei ukoe Khrista kielie site. Kemezhiekelie nu rei kephouma u pie chütuokecü, u süphralie motuokecü, kikecü puo nu shi, derei sü nunu Kepenuopfü kielie shikecü sü siliete, mu süla thie ketso Kepenuopfü uko khawa mo di uko ze tuo zo we. A kelhou nu puo ketsa rie ba, a kelhou nu tso kemo rie ba, a kelhou nu a kepele nu metilie mo di zetaliekevi kekra a kelhou nu ba, derei Kepenuopfü süko nunu a rüchü tuoyakecü thie uko mia puopuo kecü rüchü phre ba. Tuokepra 34:6 nu, Jihova, Jihova, nu sünu zie kenyi, mu mia ngukemezhie Kepenuopfü, puo nou meyietho, rüdi kemo kekhrie, mu kemiatho puo chü ba idi pushü, kidepuorei ketho shi. Israelmiako kedakelie ki seyieu chü zo shierei, puotei pete nu puo nei mo chütuo, derei puo puo nou meyietho, kekhrie puo chüpfü bakecü, pekawaliekevi, chü pevishüliekevi kekuo bakecü Israel seketuo, Kepenuopfüu thie uko setuo, mu Jisu Khrista bu chütsishü di uko bu puo geinu thie kemerü nyiliete, derei puotei puo vortuo, tsie puo süge sühie di uko rüchü keba hau puotei puo sü puo thela chütatuo. Sünhie we uko rürei lalieketuo ba mote, sünhie we rüdi la di, a rüdi lalietuo kecü teiu vor uko tso motalie vi. Derei Kepenuopfü, puo nuo Jisu Khrista geinu chütsikeshü hau, thie uko kie ba mu uko pete pfhe ba we kecü se di kezashü. Teicie 1902 cie Adelaide A. Pollard kecü hapfü puo mengu puo, puo kelhou nu puo Africa nu vo di missionary chü nyü tuoya shi. Derei puo süki rüka ba moketa, puo mezalieketuo ba moketa la puo vo mota. Puo süla puo nou suotuoya, derei puo khuzü puo kecha kehou puo nu vo, mu kecha kehou nu miapfü puoe Jeremia thuthe 18 hau nu litho mu linuo unie dze se di uko kecha kehou nu kepu shi. Mu chüpfü pu di, Kepenuopfü u kelhou hau se di kikecü puo chü shi, süwe u nou metsa morei vi le, derei Niepuu, no a kelhou se n medo kemhie chüliecie kecü hau we pulie morosuo le kecü pukeshü sü puo rüchülie shi. Sidi puo vor di puo kinunu tsali, a bu n medo chülie Niepuu, Dieliekevi tsali danu khu 106 bakecü puo die hako zoshü. Teicie 5 sie George Stebbins kecü hau we puo hau chüpie tsali hau khelie. Sidi thie ketso uko mia puopuo kecü tsali hau chü di u nei tuoya we. Uko kepele kelhou hau nu vorkecü, u khie u mhura meho di, Niepuu, u thuo u pfhü pedzükecü, Niepuu, mia we n pfhü rei le shi mo, kecha rei chüya mo, kehou rei ya mo, derei ukoe mhachü khrielie ba, kechükenyü rei ze keseya mo, jükrie meze rei ba mo, kakecü rei ze keseya mo idi u khie u mhu meho di Niepuu ki u mezhie melo rei ba mo kishi. Thie, Ukepenuopfü, uko puo ki vor di, puoe litho, Jihovae litho, mu no linuo, a linuo kecü, u chü kerünuo pie puo mhodzü nu vorta liro, puoe we jükrie meze die chü di palie motuo kecü nu rei u süphrashülie vi ba. U kasükam puo pfhü competitive exam puo khashü di chülie mo balie vi, derei Niepuu we sü rei chü kedipie puo rhei nu kekrei puo nunu u khruohishütuo kecü rei ba. Kechükenyü, a kidi haikecü a ki vorta ga, a n medo nu tuo ze, a n lie chütuo ze, morei a situo ze idi Niepuu ze kerüchükecü, uko tsiedo mia huo ba mo kishi. Niepuue kepele kelhou hau nu rütsitakecü pushü mo, kijü nu we kemezhie tuokecü puo die nu pushü zo. Derei hako pete mhorei Niepuue uko se bakecü puo pushü we. Tsiedo Niepuu bu japie pete tsüshü sidi, u khakerünuo pie Niepuu mhodzü nu shükhe, Jakob die 10 nu rei, u bu u chü kerünuo shüliro puo u pie sieshütuo kecü rei pushü. Hau we kisükinyi süko thejako molie vi, derei kepeleu nu, thenu kerüu nu, u bu puo geinu theja kevi hau ngulietuo bakecü rükrashükhe. Kepenuopfü bu jashü sidi, a medo mo le, derei Niepuu no a se di n medo kemhie chüliecie Niepuu kecü pu phrelie di kepele kelhou hau nu huoniehuo chü penyituo. Mu Niepuu bu u gei ketsa rie se mha chülie suo bate mo kishi, derei uko pete u kelhou kerü pie, chü kemesa pie, rünuo mene ro chülieya, metita liro, se mhapuorei chülie motayakezha, kemetiu mhieta mo di, rüga kemene puo chü, u melou chü kerünuo pie Niepuu mhodzü nu shü di, Niepuu bu uko kelhou rhei pie, puo medo nu shü di, puo mhi ki, puo mhodzü ki zivitakecü pu phrekelie kelhou chü thienyü Niepuu dieko la Niepuu pezie we. Uko keze di mechü tsali khu 106 chüpie Niepuu thezie lalienyü, tsali krütanie bu sier di puotei selietuo. Tsiedo Niepuu kerüsuo kehou hanu, u mese nu vor di zhapu chükeshü pete pezie we. Zapu pete mho gei Niepuu bu zayie chükelie chü thienyü, siro thie ki ketsokeshü Enoli Kezale pienyü mu Eli Neithonuo Suokhrie unie ki ketsoshü unie pezie we. Thela nu uko pete keze di mechü kecha chülienyü, Niepuu u rüchükeshü se di Niepuu ki kecha chülie, mu kepelemiako tsiedo lerkelie kikru uko keze di huoniehuo la keze kecha chülie di uko kehou bu puo thela chülietuo we. Zapuzayie thetse therhu pfüliekeshü Kepenuopfü, n pezie we, puotei kevi hau khapie hieko tsüshü di hieko bu Niepuu n mhodzü nu la ler di Niepuu keze kese kengukelie la kethezie pie n tsüshüya we. A Niepuu Jihova, rhukezhüu sü n rübei zo, no hieko khrie kevorko la hieko n thezieya we. A Niepuu hieko n phi nu vorkecü, no Niepuu japie hieko ketsüko la nu, no hieko zeketuoko la nu a Niepuu hieko n pezie ho kecü pushütuo di a Niepuu n mhodzü nu ler mu, no hieko zapuko liepie n mhodzü nu a Niepuu n vie chülie di, Niepuu hieko zapu bu n za chü kemeyieliekelie, Niepuu n zayie se vorkelie zapu chücie. A Niepuu kepelemia haco ha die ze ler di hieko bu kese kengukelie la n pezie. Niepuu hieko bu keze Khrista geinu keze kikru puo chükecü, Niepuu hieko bu themo gei zhatho kekreikecü chü di ler, derei hieko zhatho kekreikecü hieko zha ba phre we Niepuu, hieko bu huoniehuo la cha. A Niepuu huomia thachü mezhie di n kekhruo se morosuo di ler ba me, no ngumezhie di uko khruohishü uko rükuoshücie. Huomia a Niepuu n thezie shütuo di, no japie uko tsükeshüko a Niepuu n thezie shütuo di ler ba di ru, Niepuu no ngumezhie di uko ketshe uko kethezie zhapu haha liepie n vie chükelie chücie. Huomia a Niepuu u nou tse tsa di ler ba me, huomia sürho mo di ler ba me Niepuu, Jisu Khrista za nunu no a Niepuu thenu thukepeluo theja, chü kesürholiekevi theja khapie uko tsüshü di, uko bu la paliekevi no ngumezhie di uko khruohishücie di n ki hie mezhie meloya we. Kekhrie Niepuu Jihova, thie n teisozha hau nu, hieko bu n mengu di n mhodzü nu lerkelie la hieko kethezie pie n tsüshüya we. Kekhrie Niepuu, puorhi kekreikecü nunu no hieko rüchükeshü la n pezie. Hieko kelhou n dzie nu keba, kiderei khrukhre, kiderei u nei siya Niepuu. Hieko bu kenei süu se di tuo la pa n zhapu kevimia puo chücie. Hieko kelhou nu puorhi kekreikecü ze kese ba mo kisiya Niepuu. Derei no pete nunu, mha hako pete nunu, hieko rhei kezivi bakecü, hieko bu süsü si di, kepele kelhou hanu thepfu di n la lhoushüliekevi, no hieko mia puo puo kecü rüchüshücie. Hieko hi zo di kekho ketse kepa nu, n Ruopfüu hieko ze tuokecü bu, hieko nu vü pemvü, hieko chü kethepfu di hieko bu, Niepuu, n kinu kevor kenei, n kinu kevor nune theja sü pie, hieko vie chütuokelie chücie di, Jisu za nu n ki a mezhie melo mu chaya we. Amen.